Revai lapen nanglitum korte Ingkir Marli Pongmarli atum jerpik lo jo, apotsi lam ta kaningje ta aini chehoi lo lapen karju atum aini detpo. Kangkir, kangkir lo, kadokave ta. Atumi he, ilitum chuning chuning isi pen lo. Chingrum nangji pu puver tiki. Lapen jirni lo ningkan photo se lo chingrum nangji puver tiki. Lasi nelitum pulo, kachingrum ke BJP along chingrum-etlo. Athema halaso ahut neli pulo ka Thekar atum a-channel along debate ahut lake ningkan photo se lo. Halaso ahut ta pulo je kachingrum ke BJP along chingrum-etlo. Haladak bang pharo, bang lakh phli bak lo amonit hadak vote kipidun. Lapen nelitum APHLC ke 39,000 ada bang, halabangso kelongdun. Ante nelitum ke achet na. Kachingrum hadak chingrum-etlo. Muthe kachingrum, kachingrum chokle keme kalidet kadi. Akaheno atum ansi chingrumpetlo pulote lake heno muchot pulote lake theklonglo. Lasi kachingrum ta akeme atum konat kachingrum labangsi kelangdun nangji. Ka akeme atum ansi chingrumlo pulote lake chokpo. Lapen atumi heta nelitum aphan ako nangpulelo. Kachingrum de alanglitum pulo, JACAS a-president ta chingrumre ke ningkan 30 ta laso Karbi atum ke autonomous state longle pu he. Alanglitum ke chingrum. Seta hala JACAS atum ke longle ahut isi ke chingrum-etlo anta. Di, laso ahut me ke kei tirmot lake. 2013 aningkan. July achiklo, Jakhongpo achiklo, 31 arni, me kei soklo. Lapen chingrum ta chingrum-et halabangso ahut. Seta halabangso ahut kopilo, chingrum-et amat kiputhu abang ke election thur nangne. Netum ke politics kali pulo. Netum ke politics kali, neliphan abang ke chief advisor si nangpon. Amat chief advisor lo seta neli kethan alam an ke asap ta kroikre. Anisi neliphan chief advisor pulo puchot ana. Amat ha aphi abang ke chingrum nangne, chingrum nangne, bai ko chingrum, lapulo politics keklem nangne pulo, neli pudunlo, je autonomous state ke politics abostu lake. Ai kehang ta politics pen pini keplang belo lake. Autonomous state ke Article 244A alongsi ketok. Constitution ke lake politics abostu lo lake constitution ke. Sixth Schedule ta politics abostu lo. Politics pulote ajahak atum ke politics pulote la election kethur. Lasi politics lo pusi mathaver. Kemati di. Namasi politics lote la election thurlepo. Alam he. Alam abang ke election ta thur nangkok. Athema thur nangne, thurphe te, long un-e te, itum aphan thangta kam nangpeklem longle. Lake auto democracy aron lo lake. India democracy, itum India ke democracy along itum democracy aron pen kam keklem. Lapot demos kratos lo muluk ajakong lo. Muluk ajakong kelong atumsi kam klem longchok. Muluk ajakong kelong atumsi autonomous state ta hang longchok. Muluk ajakong kelong ke konat ma lake hala election ahutsi longji. Election kehai abang helo muluk ajakong kelong lo pusi law ateng pen aron ateng pen pudet. Lamasi election seta ingtungte seta chedandun nangkok tiki. Athema netum kam klemji pulote klem longlelo, election haihedet. Lasi non netum election haihedetlo, netum thangta klem un-edetlo. Jongsi ajahak atum puleji mene, election haihepin ta un, puji mane mathaji. Seta jongsi un ante non tang ilitum thur, ingni phrong atum anta election haihelang. Klemret non hente. Di, klemret non to election, autonomous state hangret non. Longji ma. Voter list hangji punon. Na to kangthan longpo di. Election haihelang na, lahei alam mane. Athema lake democracy bostu. Anke atumi pulelo. Chingrum nangji pusi jasemet pulo. Seta alangli pulo, JACAS ke netum ne chetherak meme lo. Bang kethom vet netum along ne do. Kaningje ke alam lo. Atu pi jet lo, aphrang na ningje bomlo. Beta ilitum alangli ningjedun oide lo, alanglitum therak muchotji mene, komatsi itum ningjedun oide diki lahen. Lasi pulote, chingrum nangji ponte JACAS utan netum APHLC lo nangdunjui non ne, pula yo. Ai, hala bang ke nangdunde, lapu yo, hala bang ke. Ai, bang hini, bang kethom vet therak meme pulo, seta la netum ke-ongpo along lang ke, netum APHLC lo along ke lakh hini ta soselo bodi amonit. Lakh thom bakre dopo amonit non ke. Ladak along nangdunjui itum ke ta, hala bang kethom alongsi itum anta dunjui ada ibu. Koko akam le lo kata. Di, abinong ke nangtum kachari ke nangkroidunde, nisi nangchari ponji kuanan alam ke. Thek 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 si tak ko. Hala te ke thek thek tak ko he. Lasi non bang kethom he ta. A chief convener abang ke Bijoy Teron ke mati di. Alangli abang ke bang resign thude, abang ke Congress dun thuju. Apa aphrang BJP si dunlo. Non ke Congress, non ke BJP alongsi do pu. Non Congress ako dun thude lo pu. Dun lo party si na arko. Amen opiat anak tutong di dun pu bone api ke itum chinidunde. Lasonsi itum kacheplang. Abinong ke nelitum APHLC atum aphan pulo nangtum ke bahaduri ke pule. Alanglitum ke bahaduri si bang thom vet ta kajak di bonglo bol de. Di, kaliman de. Ka bahaduri si nangtum de, netum ke pupe de. Ne nangtum bang thom vet le pupe, netum pupe aja di piklo, pupe de lo. Atum ita pupe neli la sola. Bang thom vet ke, pune la pupe. Oje neli ke puke, non ke netum ke kapangrum lok long huni, chingrum nangji ke chinilo, kapangrum lok lo. Lapusi nanglitum ta nangdun thuju yun pute neli puthot na. Bang thom vet ke pune pupe. Ama alam di kor pupe, lapu ya alam. Na, lagi anke komat tong anke kethe, kachekrong lo ne, labang ke jok kachini ulo kan tadi. Na. Netum ini pa, ini ke lagi kethe kangtung kali. Ini ke kethe kangtung te pusi election rengji puta chini sita netum klem nuntek ei titi. Athema pi apotlo election rengji puta netum klem nuntek ei titi atheke. Lake aron alongsi ketok dokok lo, dai lo. Election haihe ke nangkam klem longle. Ako thurdun thuthedet de, mo aphi ke nangpuji mene. Nangli halaso pen thurdun nangji le, netum nangjokji apot dole, pu mo aphi ke puji mene. Di, lasi netum, kaila, 2011 aningkan pen lo neli election kethurdun. Kaila rember he. Seta rember seta, nelitum rember apotsi keremdet atum pilo ke kelpon. Labang ke High Court kedam abang. High Court kejok kedamri pu nangpune. Election hai tame rem tame damlo hadak ke. Lasi netum High Court damde. High Court damlo. Sixth Schedule angdengpi hini angdengso throksi pen aron selam nangji. Election kapedo lapen voter list kaselam aphan aron selam nangji. Labangso aron helo Sixth Schedule along ke, Ingraji pen ke a backbone lo, amoi angbung lo, lahelo. Lahelo amoi angbung lo. Athema nang aron avepin ke election ta pedo un-e nangji. Ako aron avepin pen election ta pedo pulote hala ke election jo akahingno election bo to. Lasi 1952 pen ta ilitum aron avepin pensi election klembom. Election lapen aron avepin pen itum methang kacheselam aron kalidet pensi itum klembomlo. Autonomous pusi pubomlo, seta autonomous kalidetlo. Bang aron pensi itum kithidang aron pensi itum election pedobom. Lapen ajoksi ilitum ajakong virbom, virbom, virbomlo, non nangkele ke ko-anlo. Ilongri kep ta bang aphan le pidet nangko-anlo non ke. Di, hile ot kre ma longri kep ta bang aphan pidet nangko dam mana ahile keton thu ke Karbi atum aphan. Di, kachetlang kali mala. Lapen 2011 aningkan ta lapulo. Halabangso abang ta election kedo ke panchayat election, panchayat aron pen le kedo purong anak lo. Hala ta pu akhang lo. Halabangso alanglitum ahin si kethe pulang arong. Hala ta ilitum mane nangton purong. Lapen keplang do abang ke. Anke bang hala hile ta ton ot-e, habit ta lutle, atum ke reng mesen pensi ani longri kep kelong tu halatum abang ke. Komat aphan lo te, kabyohar ke itum UPTS atum ke, KPLT, UPTNLF atum mane byohar tu rong lo abang ke. Hala longri kep kelongji aphan. Yo, itum chetherak tu meme phangjang. Lasi ahile le ingtang seta aron pen ap-e te labangso ahile ke ale avelo. Aron pen ke-ap abang ke jok, ron kachedam, bang adet, abirudhe ron kachedam. Lahei labang aron lo, apot lake chedam pen lo, lake ale dopo. Lasi itum aron pensi klem nangji pusi, netum APHLC ke jasemet kachedam lo, lapen non akimi nangkedun, non amat ke welcome kelang seta welcome ta ason lo, BJP pen nangdun, lapen arnivang ta netum meeting kedo aling si BJP pen nangdunpik, hanya lo. Arnisi het, nithom aphrang la, netum Rongkut kali, Kutthepi along meeting dolo. Kutthepi ke nang lo, lake Tuliram Ronghang ahomosti. Bithung ahomosti, Tuliram Ronghang lo. Lapen chuhet, council election ahut ke nelitum aphan hadak meeting nangpedo longle nangchiphlung dun. Lapen nelitum a-office ta nangphridun la adin lo. Amat non abang ke hadak si nangthurdun thupak lo non ke, APHLC along nangthurdun. Lason ke yetang lo. Lasi, monit atum chinibom lo, than thepi si kachinipo di. Kai, than thepi lang Sixth Schedule kejok ta, lapusi than thedet, pusi chininedet lo, monit ke chethan nangji, lasi oso bihek ako pen ta itum school ketoi dun, pacharli nang. Lasi non ilitum ta kethan, nanglitum kado eta lo, hai hem todun ahut tame, jirpo pen jirpi pen juibom ahut tame, an kecho ahut tame, kam keklem ahut tame, kesang ahut tame, nanglitum la Sixth Schedule alam, lapen ilitum democracy pu alam, democracy pu alam itum chini pen menangji. Democracy pu het ta pulo, demos kratos. Muluk ajakong pensi itum adet kachari. Muluk ajakong ke election ahut si kelong. Election kehai abang helo muluk ajakong kelong ke-ongnei lo. Lasi alangliphan si rat kapachiri aphan hodai kok titi. Dak ilitum det lo pirthe dak kanon ke lapuson si keklem. Lapusi laso muluk ajakong aron alam abang ta itum chini peme nangpo. Election pu aron abang ta chini peme nangpo. Election ke lake hala muluk ajakong kelongji aphan si ke lake kapedun chot titi lo ason kaprek aphan kali, kechoji aphan kali. Ilitum kaita ningje ver. Election pulote Karbi atum kamatha, phak-ok cholong nangji. Poisa chohangdun long nangji, pharo isi bak longdun nangji, ingtak chodun long nangji, lapen ke hor jumjum chip long nangji, lahelo election pu itum iti. Lapen itum ke hala haidet abang aphan ta kecho puji pu itum ke di. CM kecho puji itum puji. Alangli CM kecho ono puji itum puji. MLA kecho ono puji puji. MP kecho ono puji puji. Itum keklem ono pu ilitum pupe. Athema ilitum ining arlo pen kachinine apotlo lake. Lasi bang echobomlo, anta itum hala bang kecho ke ako aning chidun thu titi. Hala kecho pisi cho bare, wale cho kecho pusi punang de le bang si lasi CM ta chobomlo bang ke di. Non pen nelitum APHLC atum ke kecho pu bang ke ningjelo, keklem. Keklem pu alam bang si ningjepo, la-an si ningje si ningje lang kangtonlo, kardom.